Ană mơ̆n ah, ră anai kah ră anai. Ataih mơ̆ rơkơi, rơkơi ataih mơ̆ bơnai. Yua dah anŭn Đảng nhà nước ta hăng lĕ kơnuk kơna ăt dŏ brơi pơthưr lĕ bơnai, rơkŭt bơnai, lĕ hmâo rơkơi, rơkơi hmâo bơnai. Pŏk jơlan ƀing ta čang lĕ pŏk bơnai rơkơi. Yua dah anŭn kah lĕ dŏ bơnai ăt dŏ ta mă bruă, mă nao pơ adih ăt ta mă bruă. Samơ̆ kơčăng răng mơ̆ng anai pơ anăp. Mă truh pơ adih, mă hiam hloh yơh. Anŭn yua ta anŭn, phải gir tir, lĕ wai rơnăk wai jan ta, ta yua ta tăng jan kơ. Ñu hmâo tơlơi phiăn, ñu mơ̆n pơ adih, ta hmâo tơlơi phiăn, ta pơ anai mơ̆n, ta ngă glaĭ tơlơi phiăn, ăt dŏ tui ta pơ anai mơ̆n, jing bơni abih bang ta, năng hơget kâo ƀu hmâo ôh, čang anŭn pran jua kâo kiăng khăp lu. Anŭn kah ană gơnam ƀu hmâo ôh, anŭn pioh lĕ, abih bang ta bơni. Vỗ tay. Hơdip hrŏm. Lĕ ta tăm, lĕ ta, lĕ ta hơdip hrŏm. Lĕ kông djuai mơi tui mơi băp. Ih lĕ tăm ơ lŏt ơ. Ih lăng. Mă Thanh, lơ Mă Thanh anŭn. Bye bye đây. Iya. Kah. Anai mai ih ƀai. Hiăp bit hăm ih. Yơh kơ. Lĕ thua kơ ñu, tui yŏng kơ ñu, ñu. Lĕ thua tui yŏng kơ ñu. Ƀu hmâo hơget ôh biă ih anŭn, rai ngui đa yŏng, đa yŏng ih tui mơ̆ng, tui kơ anŭn, anŭn. Hmâo biă anai hơget ôh, mai anai, mai rai ngui, mai rai ngui đa. Thâo, thâo hiăp. Thâo hiăp ôh. Tơm anŭn yơh kâo hiăp bit hăm ih anŭn nô. Anai kâo tơña pla anai, kah anai kâo tơña hăng ƀing mơi dŏ ngui ngor mơak klă mơ̆n. Kâo tơña pla anai, dua adơi ayŏng dŏ hrŏm hăng tơdah dŏ phara. Kiăng dŏ hiam drơi jăn tơdah tơnap tap. Gấp lên kia rồi. Hmâo hơget ană pơyar ôh rai ngui kơdai. Dah kâo rai ngui ngor pơ anai, dah kâo ƀu hmâo hơget, kâo rai ngui ngor. Adơi amai, adơi ayŏng, anai ngui kơdai, kâo ƀu hmâo hơget kơt ôh. Tơm anŭn yơh. Anai kâo jơnŏ rai ngui pơ anai, jơnŏ rai ngui ngor mơak hăng ŏng. Ŏng pơdih hiam drơi hiam jăn mơ̆n. Jơlan čuh jŏm dŏm ruă, ŏng hiăp glaĭ điện thoại pơ mơi anai, kiăng kơ mơi thâo. Anŭn yơh, kiăng kơ pơbăp nao rai, kâo ră ia hăng ŏng bĕ jơnŏ ayŏng dua gih, kiăng kơ pơwai hrŏm. Anŭn yơh, anai nŏng gih, jơnŏ nŏng ta, ră ia hăng ih huĭ pô ƀu thâo. Bơ̆n yơh kâo ră ia hăng ŏng gih yơh. Ană pŭ, anăn ñu Lê. Anai, ană Thang, anăn ñu Bin. Anai Huăn, ană Phai, anai Lat, anai Pơtô. Anai ană Mĭt Thăt, anăn ñu Mari. Anai Jôn anai. Anai ană. Kơ mă rup. Lŏng. Anai ană hĕ. Lŏng tŏ. Tui lĕ lŏng ră. Đuaĭ gah dih anai. Ră pơ anai. Đuaĭ gah dih. Đuaĭ gah dih. Ră. Kơ brơi. Lăm ngă kơ tŏ. Rai kiăng mă ôt ƀôh kơ, khua thŭn sa blan ôt. Rai Mari, kơ tŏ thâo ri. Rai ngui ƀơ̆ng, tŏng, ƀơ̆ng tŏng ôt, khua thŭn sa blan, tŏng ôt, tŏng ñu. Lăng, lăng. Đừng khóc. Không được mà. Khóc là khổ quá. Quay không được mà. Quay mra, quay mra, ƀuh kơ anai. Ôi, ôi, ôi. Alai. Brơi ih, met lŏt, met mŏk. Anai, anai. Ană hlâo yơh anai. Anai tơl kơ lŭp thâo yơh anai. Ƀing ih met, ană kâo hơi. Ngui kơ ong pô ak ih ơi met. Tơl yơh. Lĕ tơm anăn kâo anai. Bọn em bây giờ thì bọn bác, bọn chú, bọn tao thì bây giờ đang với tay lên thôi. Nhưng mà giờ tôi chụp đèn quay nữa này. Giờ chụp là klăp nữa, mất đấy. Quay nó, quay nó. Wơ̆t tơngan hăng gơ̆ pơdĭ wơ̆t tơlơi anai. Kâo kơnĭ kơnĭ. Hô mĕ anai. Hê. Ngoan, wơ̆t tơngan, wơ̆t gơ̆ pơdĭ anai. Bơni ayŏng anai kâo hmâo laĭ anai, hăng sang anŏ ta anai hrơi hơ̆k mơak anai, kơ ră mui mui anŭn lu yơh, gĭt jŏ gĭt. Ƀơi tơyŏng ta rai ñu mơak mơ̆n anai mui anai. Wơ̆t anai kiăng ƀuh wih ƀing ta anai, wih anai, wih anai, wih wa ta anai. Bơni ayŏng rai anai anai. Đi qua đi. Rồi. Bơni ayŏng, ayŏng anai. Ayŏng lăt, ayŏng mŏk anai, anai kâo rai mă bui pơ̆ng hrăm mơ̆ng anai tơyŏng ta pơ anai, anai ƀing anai mơ̆ng anai plơi Tôt, mơ̆ng plơi Dap, mơ̆ng plơi anai anŭn rai tơnŭm hrăm anai yơh, kâo bơni ih ayŏng anai, ih anai, sức khỏe anai hŏ, mơ̆ yơh ayŏng. Xin chào. Đây, đây, có nhum thuế hả? Đây hả? Giới thiệu về anai, anai, gĭt gơ̆ anai, mơ̆ng plơi Čor anai. Anai, anai, mĭ lŏ anai. Ñu rai ngui hrŏm kâo anai, kâo anai, tơm dih, kâo anai ngui ñu anai. Anai ñu ngui kâo kiăng mơak anai. Anai quay vậy đấy. Rồi, mà đi đi. Đi đi. Rồi, lên xe đi đi. Kơ mă tŏ ƀing kơ. Kơ nao đơi. Mă kơ anŭn jak anŭn. Mă kơ rơm kơ ră anŭn lin tañ anŭn. Rơm ră. Rơm ră kơ kơ. Ngă lăp. Kiăng ta ngă hia. Kiăng ƀă. Ơ, lă tơmă, bơnă, lă čŏk, lă, ơ, ƀă, ơ, ƀă. Kơ ƀă thâo hia, kơ ñu kơ. Ơ. Rồi, ba ra đi chơi chưa? Păng păč mrŏk mơ̆n ơi. Rồi, em khoảng cỡ một, anh đi đâu khoảng cỡ tiếng rồi là em về tới nhà. Mă ơ, giờ em đang ở Phú Thiện mà. Pơ anai yơh, mă, pơ anai anai. Rồi, rồi, rồi. Ƀu mă ôh, pơ mĕ hŏ yơh, ƀu mă ôh. Pơ anai ƀu mă anŭn. Grŏp, grŏp đĕ anŭn. Anai, anai, đơ̆ng gạch anai. Anai lĕ ñu ñim. Pơha ta, mơ̆, anŭn alin. Pă ta. Kiăng hă mĭ ôn.